Нөрөн нөргүй. Дмитрий Петрович Коркин атынан чурапчы республикатағы спортивнай олимпийска эреллери белемнир орто интернат оскола онус клаһыгар үйөренер оголор төрөппүттері класспыт тиутара Мария Семеновна Львова күрәкка кыттан эреринистен әгәрдә ытабыт. Мария Семеновна биһиге олорбутун бэһис класстан бөбөйден илдьэ сылдьар сол буллубат күндү оҕолорго бииреми 2 сийэ кэриэтэ киһибит. Класспыт түмсүүлээх бэйэ-бэйэҕэ чугас сыһыаннаах буолуутугар кылаатын киллэрбит, сыратын уурбут, билиитин биэрбит киһинэн сыаналыыбыт. Оҕолорбут иллээх айылаах сыһыаннара ара астаһамнаах кураахтаһиилэргэ ситиһиилэрэ, күннээҕи олох жалҕаанын этэҥҥэ туораан, үөрэх били аартыгында байыылара бу барыта биһиги Мария Семеновнабыт сыралаах үлэтин түмүгэ, педагог быһытынан оҕоҕо дьиҥнээх таптала, эрэлэ, идэтигэр бэриниилээҕэ буолар. Махталбыт муҥура суох, инникитин да эдэрдии эрчимнээх эйэҕас майгыгынан иитээччи быһыытынан үрдүк көрдөрүүлэргин ыһыктыбакка, иннин хоту дабайан диэн алҕыыбыт. Эйигин убаастыыр, сыаналыыр, онус класс төрөппүттэрэ. Хаңала сулууттан Капитоновтар дьиэкэргэттерэ. Фигуроттар дьиэкэргэттерэ, эжигайн улууттан. Гурьевтар, Колодезниковтар, Старостиннар, Игнатьевтар, Барашковтар, Петровтар чурапчы интернат школа тонтор.